people, my people, hey, matter don enter o. Mr. Chris Ezenwa, hey, hey, e don make the one wey mad the Edochies dem. Make una come see how our beautiful royal Queen May MD family, they don show storm for Queen May the Aligwes their compound. This time around, on a serious note, my people, tori dey for ground. Hey, tori full, brekete, nyafu, nyafu. However, the one wey come outside, make una come see how the Edochies are. Shey they feel say they are the owners of our queen. They feel say our queen no fit shake body without them. Make they come see am under their watch, as they feel say as Queen May, they want to delay process. Ah, my people, I won't delve into the matter because e hot. Mr. Chris Ezenwa, your mommy na strong woman. Your mommy na better ogbonge. That is, when she talk say she go come to be a second mother of our Queen May, ha, she really meant every single word of what she said. My people, my people, tori don brekete, e don come out. I wan greet each and every one of una first of all. Welcome back to my channel. In case you are wondering, listening this voice, you don't know who dey talk. Na Hot Congo Sagis be this. Thank you so much for your love, your support, your prayers for Queen May. Trust me, they are super duper important. Please don't stop. Continue praying for her. And if today be your first time when you enter my channel, please do like to share my videos, subscribe to my channel, drop a comment, share with your friends, family, loved ones, and on your notification bell. Matter don land. My people, my people, where una dey? Where una dey, I beg of you? Una don enter? Because this one na helele. Mama Mr. Chris Ezenwa. My people, una listen, abeg. Hey, e call im son, Mr. Chris Ezenwa. He tell am say he wan make Mr. Chris follow am go our beautiful royal Queen May their place. E be like say, make una hear, person don hint the Edochies dem now, wetin wey dey underground. Na im dem don dey do kata, kata, kata. Person don hint dem. Wetin wey the Ezenwa dem don carry under wrap. My people, una listen abeg. Like I said, Mama Mr. Chris tell him son say make dem go Queen May their place. Say he wan go see the Aligwes dem. Say the first time wey he go there, she like wetin wey she see. Na so Mama Mr. Chris tell him son. Mr. Chris say no wahala. Say he go carry mama go. Dem come go. My people, my people, hey. Mama Mr. Chris, she met with our beautiful royal Queen May uncle dem, and even our Queen May auntie, that is the uncle's wife. Make you come see heavy celebration of how dem carry welcome Mama Mr. Chris. Very beautiful way. Very, very. The Aligwes dem get money o. And no be only say dem get money. Oh, dem be better people. They celebrated Mama Mr. Chris in their compound, welcome her very well. A warm, beautiful welcoming. After much more, na im Mama Mr. Chris come land the whole matter, the koko wey she ma she don get for her eyes. My people, una listen o. Hey, because right now, matter strong. Yul Edochie and im papa, they don dey put leg for one trouser. Reasons for that na the way wey Papa Pete Edochie dey blame Yul and Yul dey blame im papa. My people, Mama Mr. Chris na sharp woman, na sharp mama. She know what's up. She know wetin wey dey for ground. Ah, im come tell our beautiful royal Queen May uncles, and then the wife say the reason why dem come see dem mainly na because of dem go like make dem know the list to marry a woman in their compound. Na so dem put am o. So Queen May uncle dem bin dey somehow surprised. Dem say, "Ah, to marry a woman, no understand." Dem say, "Ah, Mama Mr. Chris, na she dey talk o. Na she dey talk all these things. Na she be the brain inside the family. Na she be the brain. She come tell our beautiful royal queen, me uncle, say no. The only thing be say dem just want, just for knowing sake o, say how much like this wey Queen May bride price fit be, unto say list, dem go like see a rough list of Queen May bride price. Na so Mama Mr. Chris put am. Una hear? Oh God. And make I tell una something. Make I tell una something before I forget. The reason for this Mama Mr. Chris going to the Aligwes, as I come hear, dem don talk am say our beautiful royal Queen May, there are so many suitors. When you say many, there are so many ogbonge outside and inside Nigeria, international abroad suitors, wey dem don come, dem, as in, oh God, dem dey highly, highly interested to marry our Queen May. But you see wetin? Na that bride price wey y'all never collect. Una dey get? Na im be the handicap. So Mama Mr. Chris now, she don use sharp way. She talk say she go like see a rough list. Hey, this woman sharp. This woman sharp. She know what's up. Dem no wan miss opportunity. Na so dem come talk say Mama Mr. Chris say she no wan miss opportunity. Unto say anytime wey the bride price dem settle am well, she no wan one side hear say person don take fast leg go demand for Queen May bride price and Queen May don dey marry another person. Una dey get? Na mama wey know what's up. Na mama wey like good thing for im pikin. And Queen May na ezigbo one, my people. Better woman. Mama Mr. Chris come tell Queen May family say, please, if dem no mind o, make dem just show am, make she just get an idea. Ah, a rough list like that. Dem say, ah, dem no mind, say dem go bring her rough list. But the thing be say, na this bride price wey dey pending for customary court, wey the bride price now, the patriarch, dem don talk am say dem go go give am bed. Still at that, there are other things wey be like say dem suppose to finalize. Na im Mama Mr. Chris come talk say she ma, she is aware, she is current about all that. But now her seeing the rough list, make she just get idea in case like that, she come put am and dem come give am the list. Mama Mr. Chris come tell the Aligwes dem say, ah, the list fine. Say she like the list. Hey, my people, una dey see matter. Mama Mr. Chris no wan miss this train. She no wan hear say im son stand for bus stop, dey wait for train, train pass, e no pick am up. Unto say, while Mr. Chris dey wait, another man fit sharply, after everything, before dem go do like this, boom, Queen May, dem don dey marry am from another place. Dem no wan hear that one. Dem no wan hear that one. Una know say Mr. Chris, he is just calm and quiet because he knows that Queen May and him, dem be good business partners. But that one notwithstand say dem fit even in future get married because they complement each other. They are hardworking, they know what they want, they respect each other. Yes. My people, my people, this one wey the Aligwes dem come show Mama Mr. Chris Ezenwa the rough list, she come gather am one time, sharply put am for her bag, come dey happy say, ah, na better list be this o. And she come dey ask dem say, wetin wey the patriarch dey talk now for the bride price wey dey pending? Dem say the patriarch now, he no too get much power. Na the customary court people, na dem suppose to finalize something. Say, okay, fine. My people, now, matter wey don scatter be say, Papa Pete Edochie and his son come hear am. Dem come hear because what? Because the news come come outside. Say, e be like say Queen May, dem dey very, very interested in getting her, as in marrying her. The patriarch come do small investigate, investigate. Na im dem come tell am say, e be like say na the Ezenwa family from Awka. He say he know them. He say yes. Say Queen May dey work with one of the son. He come talk everything. Say, ah, he know them. Why dem wan go before time? Say the bride price, dem still hold am. Una dey see matter? The bride price, dem still hold am. So dem no fit jump that side because dem still hold the bride price, meaning dem get an upper hand. Dem still get a power. My people, Yul Edochie and Papa, dem come dey argue. Dem come dey argue. Yul Edochie papa, e come dey blame Yul Edochie. Say everything na him dey do am. Na him dey do everything. See wetin wey him don hear. Say under their eye, Queen May fit finally o, dem pay her bride price. Yul say no be like that. The papa talk say make Yul no just talk say no be like that, because today anything can happen. Na so Papa Pete Edochie tell Yul. Papa Pete Edochie tell Yul say, who could have told me sef say today you for bring another woman? We never counted on this. So anything can happen. As you ma, you dey do it before you go know am. Your wife, dem go don marry am in a strong family o, in a better family. My people, na so Yul Edochie come shout. Yul come say dem suppose to go to the Aligwes dem, their place, Queen May their place, their compound gangan, their kinsmen side. My people, it is not a small something. The patriarch say no dey go there. Yul say they must go. They must go because if there is anything wey the Ezenwa dem wan do, make dem do what? Make dem pend am. Unto say make dem finalize am. Make dem just put it in a stop. My people, they want to paralyze any kind of, you know, movement of anything concerning seeing bride price or picking of list, all those things. Yul Edochie say no, e no go be, e no fit be. What? Na so Yul come dey shout. The father say na Yul Edochie fault. Yul say na him papa fault. Say him papa no dey even do things as he supposed to do things. Say the father have more power, but he's not exhibiting all his power and all his influence in this matter. My people, my people, na so the patriarch and his son o, dem enter the Aligwes their compound. Papa Pete Edochie one time, immediately, him come dey talk say they don hear everything. Say people wan come marry Queen May, make dem know say tradition na tradition in all Igbo land side o. Say no woman fit marry with another person bride price for him head. So make dem understand say, hey, dem be Edochie, May Edochie is still their wife o, and they don see say the Ezenwa dem, they are trying to run faster than their shadow. But they supposed to understand one thing, that this son of me here, na the patriarch dey talk. This son of mine here, anyhow wey una fit call am, he is still the husband. My people, my people, wahala dey. Cho! Papa Pete Edochie, zukwanụ ike. Zukwanụ ike, biko. That time don go, we go come shout, people go scare, go dey shiver. E don pass. Gone are those days. As the patriarch come start to dey bring power, say, dem tell am say no, no be like that. Dem tell am say no be like that. Say him man no get even power now because the matter of the Yul and Queen May bride price, e dey for customary court. So if he likes it or not, once customary court finish wetin dem dey finalize, he go see him bride price for his gate side. My people, my people, na so the patriarch come tell Queen May uncle say e get things wey no concern am to talk, to decide, or gbasara gị, or e dey tell am say if e concern am, say e no concern am to decide. Say all those things, they supposed to leave things to be and calmly. My people, my people, Queen May the Aligwes, they no just close their mouth. The family no close their mouth. Dem tell Papa Pete Edochie hoha say, wetin wey dem just dey respect right now, it is the procedures of the customary court. Say once e finalize, their daughter is a free woman in the traditional side. My people, my people, kasala dey here o. Hey, hey. Una dey see, na now wey the patriarch don wake up, Ogba ụtụtụ ya, na now wey be morning, e don come outside with him five strong force. Say e wan paralyze what? Paralyze gịnị? Paralyze gịnị? That time don go. That time don go. Me, my own be say, I like Mama Ezenwa moves. Yes, I like Mama Chris Ezenwa moves. It will make the patriarch know say they are not the owners of our queen. Yes, my people. How are you guys seeing it? For me o, personally, this will make them know that they are not the owners of our queen. Say it's just a matter of few. Everything go come in own place. And they no go even get mouth to dey go up and down, dey shout say, "She is our daughter-in-law, she is our daughter-in-law." They are trying to take the whole accolades unto say, because Queen May is making their surname proud. Yes, Queen May is making their surname proud and bigger because Queen May still dey carry Yul Edochie as surname, and that surname wey don kpai finish, na Queen May dey revive am, e making it potent and strong and powerful because Queen May, she is highly influential right now. Yes, na that one dem dey even dey look say, "Ha, how can we? How will we? How can it happen? We go miss a strong woman like Queen May in our family." E don pass o. Hey, hey, hey. Nto. Papa Pete Edochie and Yul Nto. Oh, this time, na we ma we don dey wait since. A time that will come where it will be past tense. And Mama Chris no wan hear story. Mba, akoko no be for her side. No, she say she no wan be the last man standing. She go stay like this. You go hear say, ah, Queen May don dey marry. For what? No, they want to see if they can secure it. Una know say Mr. Chris is a hardworking man. And then una know now, handsomeness. Ah, a full am, good character, gentleman, caring, just name it. Oh, my people, I wan draw my curtain here. I wan rest my case. I would like to hear from you guys. If una go like see our queen with Mr. Chris in the future, yes, why not? Let us pray for good things. And me, I believe that Mr. Chris is a good person. Yes, my people, why not? And he is hardworking. They have the same kind of business orientation. Why not? No be him person dey kneel down beg wey dey ask God for a man, somebody that will understand you, understand you and understand your business, your hustle. And Mr. Chris is a very, very humble man with a good background, God fearing. We can go on and on. Good qualities wey carry plenty. My people, let me hear from you guys. What are your thoughts? Me, I like Mama Mr. Chris move. Yes. Na this kind of mama I dey like. Mama wey dey see good thing and dey follow fight for the good thing, make him stay for her house. Queen May, she is a diamond, a rare one. Na only person wey get better eye dey see better thing. And Mama Mr. Chris, her eye really dey better. Her eye dey for ground well well. My people, oh, na Hot Kongosa gist be this, eh? Please kindly like, share, subscribe, and drop your comments. I'll be back in a jiffy. Don't forget to pray for Queen May and pikin dem. It is very, very important. Thank you one more time.